Ho, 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 ihr liebe Leit, hier is wieder der Yankee mit Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Die Weihnachtswoch fängt a und ich bin hier in meim schöne Pulli und hab hier mei wunderbari Mitz uff'm Kopp. Und ich hoff, ihr kennt eich jetzt eistimme uff die Weihnachtszeit, weil am Samstag is schon Weihnachte. Und bis dohi hab ich ma gedacht, spiel ich doch ma mit meim neckische Hiedel uff'm Kopp. Und do dabei kennt ihr jo Glühwei trinke, ihr kennt jo Weihnachtsgutzle esse dabei. Ihr kennt eich uff jeden Fall in dere Weihnachtswoch richtig schä en faule Lenz mache, mei Let's Plays gucke und Weihnachte genieße, bis es dann kummt. Am Samstag gibt's noch e kleeni Weihnachtsüberraschung von mir. Und bis dohi hämmer einfach e schäni Zeit und spielen weiter Alien Isolation. Ja, in der letschte Folg war ma stehe gebliwwe, wo ma die Taylor gerettet hän. Und die Marshals sin hier uffgekreuzt. Und unser aktuelles Ziel heeßt, ach, begeben Sie sich zur Transitzentrale. Das mache ma doch glatt. So, renne ma doch mo hier. Wir wollen hier kä Zeit verschwende hier, ne? Towerlick, Transitsystem. Und noch was uff Japanisch newedra. Ah jo, Weyland-Yutani, klar, dass do ach viele Asiate beziehungsweise Japaner wohl ach schaffen. Jetzt is der Raum uff. Ich glaub, do müsse ma noch irgendwas anneres mache. Ja, de Strom wiederherstelle. Das war jo beim letschte Mol ach de Fall, ne? Aber dovor kenne ma jetzt hier rei. Oh je. Und ab. Okay, wenigstens Licht. Ich hab schon gedacht, mir landen wieder in irgendeinem dunkle Loch. Aber mol vorsichtshalber doch lieber die Taschelamp agschmisse, ne? Dann weeß jo nie, was do dann kummt. Okay, das is nur irgende Tool. Ich glaub, es war Feueraxt oder sowas, oder? Ja, ja, Feueraxt. Okay, die Deer is markiert. Do kumme ma net durch. Aber do kenne ma durch mit unserm getreue Wartungsheber. Die L-Taschte, dann noch links. Und hua, runner damit. Ah, Aufzug rufen. Na, kumme ma mol. Na, kummscht? Ich bin mol lieber vorsichtig. Na, kummscht, Männel? Ja, tatsächlich. Okay. Zur Transitzentrale. Alla dann. Versuche ma unser Glück, ne? Ja, ma klar. Ah, nee, sin wieder zwee Deere. Ich weeß nie, uff welcher das es uffmacht. Uah, okay. Blendgranate V2. Reaktivieren Sie den Transit am Hauptschaltpult. Okay, das klingt grad net so toll. Das klingt echt net toll. Geräuschemacher hämmer leider net zur Verfügung. Bleibe ma bei Blendgranate. Von Interesse müsste hier was sei, ne? Das Ausrufezeiche is immer von Interesse. Aber das is wahrscheinlich e Stockwerk drüber oder drunner. Oh, die Geräusche gefalle ma überhaupt net. Is do noch Kaffee in de Tass? Nee. Ich hätt gern en Schluck Kaffee noch getrunke oder, da ma in de Weihnachtswoch sin, Glühwei oder heeßi Schokolad. Tür verschlosse. Ey, wer macht dann do Rabatz die ganz Zeit? Was is denn do los im Riesling-Keller? Lötlampe benötigt. Die werre ma dann wohl hier finne, hoff ich doch, oder? Eieieiei, do macht aber ach einer Rabatz wie die Sau. Boah, do kann ich mich wahrscheinlich reihacke. Aber bevor ich das mach, guck ich mich erscht mol lieber um hier in dem Raum. Ma weeß jo nie, was se do noch versteckelt hän. Do zum Beispiel liegt noch e Ausweiskart. Ich müsst echt mol checke, wie ich die Dinger mir agucke kann. Bei de Optione hämmer's net mit drin. Bei dem hämmer's ach net mit drin. Ansunschte, ich wüsst echt mol gern, wie ich do druff zugreife kann uff das Zeich. Ich werd's mol irgendwann nochgucke, dann gucke ma uns mol die Ausweiskarte a. Wär doch e super spannende Episode, dann könnt ich druff wette. Oh oh. Wie war's nochmol? Do war's, ja. Sorry, als vergess ich emol die Steuerung. Okay, do gibt's nix Großartiges mehr, dann hacke ma uns doch do mol rei. Oh, Jesus. Jemand hat alles ausgeschaltet. Dreckiger Dachdieb. Hallo? Ich weiß, dass hier jemand drin ist. Wow, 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 wow. Wow, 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 wow. Auf dem Schrotthaufen kann man wirklich keinem trauen. Reg dich ab, du Drecksandroid! Okay. Drecksandroid hör ich jetzt net so gern, bin ich ehrlich. Na los, du schaffst das, du schaffst das. Beim Mensch könne mer wenigstens de Revolver benutze. Es war nicht leicht, diesen Ort zu sichern. Mer weeß jo nie, was der Kerl jetzt so schafft. Ob der Freund oder Feind is, kann ich grad net sage. Ziemlich schnell zum Albtraum hier. Oh, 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 oh. Der sollt uns besser net sehe. Hoppala. Revolver hat er, glaub ich, ach in der Hand. Kann nicht glauben, dass die Ärsche mich rausgeschmissen haben. Un der macht munter Selbstgespräche. Okay, do driwwe is er. Versuchen jetzt mal fortzugehe. Ich hoff, er sieht uns net. Irgendwie schreit es geradezu noch, dass das Alien sich den Kerl gleich reizwitschert. Sieh da, wir sind Wow, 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 wow. Halt mal de Gaul a. Hab ich dich. Okay. En Schuss hat gereicht. Was hat er bei sich? Sensor, Elektroschockerladung, Revolvermunition. Das is gut. De Schocker sollt mer mal nochlade. Falls der nächste Android kommt. Jo, Lötlampe immer noch benötigt. Oh, jetzt macht die Tante wieder de ganze Revolver leer. Okay. Ah, Jesus, Alter, das macht mich grad richtig nervig. Ich hab en Herzschlag grad im Takt zu dem Gepolter. Huh, okay. Kerl is tot. Müsse mer vielleicht doch nochmal dran, das Ding, ne? Will als noch net. Okay. Gibt's hier en Tipp? Immer noch 's Notfallstromsystem aktiviere, okay. Do hämmer en Hebel. Ah, ja. Wunderbar. Zack. Jetzt aber, oder? Enner geht. Okay. Probiere mer's mal aus. Nee, die annere zwee fehlen noch, okay. Wo krieg ich dann die annere zwee noch her? Ah! Probiere mer's doch mal so lang do damit. Plätsch. Reaktivieren Sie den Transit am Hauptschaltpult. Bitte ohne. Oh oh. Hau ab. Hör uff. Ich hab Angscht. Bewegt er sich? Is der überhaupt irgendwo hier? Hilfe. Kuckuck. Hallo? Ich kann Ihnen nicht helfen, wenn ich Sie nicht finden kann. Ah, okay. Du sollst mir aa net helfe, mein lieber Freund. Ungeklärte Störungen sind sehr beunruhigend. Okay. Okay, um den kümmere mer uns jetzt. Ich will den Kerl net im Nacke hawwe. Ich werde in der Regel woanders erwartet. Sie können sich genauso gut jetzt zeigen. Ja. Herzlichen Glückwunsch. Jetzt geht's uff de Wersching. Und das war's. So werd das gemacht. Revolvermunition und Ladungspack. Die kann ich mir aber net eisacke. Boah, super. Super Sach, so geht das mit de Androide. So un net annerscht. Ich bin grad, boah, fast schon stolz uff mei Leistung hier. Dass ich emol ohne uff die Schniss zu kriege, das hab mache könne. Kehren Sie zur Transitstation zurück. Okay. Ripley, hier spricht Waits. Der Transit ist hier. Wir warten auf Sie. Jo. Steigen Sie ein. Ich hatte ein paar Probleme und es wird etwas länger dauern. Oh nee, das hör ich net gern. Taylor nicht. Ich nehme die nächste Gondel. Entscheidung. Lötlampe immer noch benötigt. Ich will net. Ich hab keen Bock uff Probleme. Ich bin doch der unkomplizierteste Mensch hier uff der ganze Station. Warum hab ich ständig Probleme? Die arm Ripley. Liegt wieder irgendeiner. Zerfetzte Bindemittel, Taschelampe, Batterie und subkutane Impfpistole. Do lugt noch die Darmschlinge raus. Ganz ein Feiner bist du. Komponente B. Hämmer do noch s Terminal? Gucke mer doch mol. Transitneustart. Hören Sie mal, Sie Spinner. Glauben Sie, das Ding fährt in einer Transitgondel durch die Gegend? Sie haben die Möglichkeit, den gesamten Transitverkehr von Apollo zu trennen. Also machen Sie das auch. Sie können den Wahnsinn mit einem Knopfdruck beenden. Sie fühlen sich bei der deaktivierten Transit vielleicht sicher, aber wir hocken in der Falle. Helfen Sie uns, verdammt. Hintergangen. Eine Warnung für dich, du Penner. Denk nicht mal dran, dich Sinclair und den Seegson-Leuten anzuschließen. Ich hab denen gesagt, dass du Morrison umgebracht hast. Die erschießen dich, wenn sie dich sehen. Hättest mich in deinem Versteck lassen sollen. Du hältst es keine Woche aus. Reizend. Und sunscht gibt's nix hier. Nur hässliche Drohunge. Was hämmer do noch? Schrott. Do nix Tolles. Ich hätt mer jetzt doch gern die Lötlamp gschnappt, aber do braucht mer wahrscheinlich den 70er-Johre-Kaschte noch dazu. Eieieiei. Werkbänkel. Der steht aa nimmi uff, der Kerle. Den hat's wohl die Kehl zerroppt oder irgendwas anneres Nettes. Sensor und Schrott. Leider hämmer kee Schrott parat. Kenne mer was baschtle? Geräuschemacher. Mein geliebter Geräuschemacher. Was kenne mer noch? Rauchgranat, Blendgranat, EMP-Mine. Medikit brauche mer derzeit noch net. Das bissel, was mer abkriegt hän, das is noch erträglich. Mache mer grad noch en Geräuschemacher. Super Sach, oder? Okay. Do kenne mer speichern, aber vorher hämmer hier eine Lötlampe. Yay. Geil. Hämmer sunscht hier noch irgendwas? Schrott, das kenne mer eisacke. Entschuldigung. Und von dem Kumpel doch sicher ach. Mhm. Dann hole mer uns doch mol die Lötlamp. Von dem nette, blutüberströmte Tisch hier. Das dappische Ding mache mer aa mol aus. Schneidbrenner eingesammelt. Gasflamme verfügbar. Super Sach. Dann werd erscht mol gespeichert. Das is das Allerwichtigste. Jawohl, das will ich. Super Sach. Und dann gehn mer ganz vorsichtig hier wieder raus. Und hallo. Noch kenner do? So hab ich's am liebschte. Wenn ich allee bin, hab ich's am liebschte. Lötlampe benutzen. Aha. Bewegen, um Platte zu schneiden. Okay. Ja, do kann ich ja nix falsch mache eigentlich. Plätsch. Hopp, beweg dich. Um die Eck rum, Mädel. Ah, do muss ich noch unne drücke, net noch links. Okay. Und verbind die Linie. Das kriegen mer gebacke, oder? Und rechts rum. Dauert zwar ewig lang, aber super Sach. Sie is am Hewwel, jawohl. Und hüa! Hüa! Na, alla. Und in den Horrortunnel klettere mer in de nächschte Episode von Let's Play Alien Isolation uff Pälzisch. Machen's gut, ihr liebe Leit, freen eich weiter uff die Weihnachtswoch. Ich free mich ach schon uff Weihnachte. Machen's gut bis dohi und ho, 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 eiern Yankee.